Canser. Rydyn ni'n gwybod bod gan fwy ohonon ni ganser a bod mwy ohonon ni yn ei oroesi. Yng Nghymru erbyn 2030 bydd bron i 250,000 ohonon ni'n byw gydag e, dwywaith y nifer sy'n byw gydag e nawr. Gyda mwy o bobl yn byw yn hirach ar ôl canser, mae angen i'r gwasanaeth iechyd gwladol roi cymorth iddyn nhw fyw'n dda, gan mae'r dechrau'n unig yw gorffen triniaeth ganser i lawer. Mae pobl sydd wedi gorffen y driniaeth gychwynnol yn aml yn poeni ynglŷn â sut i ddweud a ydy'r canser wedi dod nôl, ac at bwy a gallen nhw droi. Efallai y bydden nhw'n cael trafferth wrth fwyta, blinder neu lymffodema na fydd yn gwella ac a allai fynd yn waith dros amser. Dyna pam mae angen i ni wrando ar gleifion, deall eu hanghenion a rhoi iddyn nhw'r wybodaeth sydd eu hangen mwyn iddyn nhw barhau i deimlo cystal ag y gallan nhw yn ystod ac ar ôl eu triniaeth. Mae Macmillan yn credu bod tair ffordd syml y gallwn ni wneud hyn. Yn gyntaf, dylai fod gan bob person sy'n cael ei drin am ganser nyrs arbenigol glinigol a all fod yn weithiwr allweddol iddyn nhw hefyd, fel eu prif gyswllt os oes ganddyn nhw gwestiynau neu bryderon. Yn ail, dylai fod ganddyn nhw gyfle i eistedd am sgwrs gyda nyrs arbenigol glinigol i drafod eu hanghenion. Dylai canlyniad y sgwrs hon gael ei gyfnodi mewn cynllun gofal sy'n cael ei ysgrifennu a'i roi i'r person. Yn olaf, mae angen gwybodaeth a chymorth o ansawdd uchel ar bobl sydd â chanser, i'w helpu i ofalu amdani nhw eu hunain ac ei aros yn iach. Gallai hynny olygu ymuno â'u clwb cerdded lleol, neu drwy wneud ymarferion syml i'w gwneud yn llai tebygol bod y canser yn dod nôl, neu fod cyflyrau cronig eraill yn datblygu. Bydd y tri pheth yma'n ei helpu gael gofal sy'n ddiogel, yn gost-effeithiol ac sy'n ymateb i'w hanghenion. Bydd hefyd yn helpu'r gwasanaeth iechyd i leihau amrywiaeth, gwastraff a niwed i bobl y mae'n gofalu amdani nhw. Yng Nghymru mae cynllun cyflawni ar gyfer canser Llywodraeth Cymru'n dweud y dylai fod gan bob claf canser weithiwr allweddol, asesiad personol sy'n arwain at gynllun gofal ysgrifenedig, ac y dylen nhw gael eu cyfeirio fel mater o drefn at wybodaeth ariannol. Ond rydyn ni'n gwybod o'n harolwg cenedlaethol cyntaf o brofiad cleifion canser nad yw'r pethau hyn yn digwydd i bawb. Cred Macmillan, os caiff anghenion pobl i hadnabod, eu trafod a'i cofnodi, y bydd ei gofal a'i gallu i ofalu amdani nhw eu hunain yn gwella. Ac, os ydyn ni'n rhoi cymorth i bobl sy'n byw gyda chanser, i'w teuluoedd ac i'w ffrindiau, i ofalu amdani nhw eu hunain, byddwn nhw'n arbed amser ac arian gwerthfawr i'r gwasanaeth iechyd.